وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Wa asyaddu anwa'ihi utawi luweh bangete pira-pira wernane riya. Ajat tajarrada iku arep mung hanya apa ba'ithu riya kumbri riya fil ibadah ing dalem ibadah. Haitsu yasirul insan kelawan sekirane dadi sapa menungso awalan nas ing kawitane menungso wa muharisan lan ngoyo lobo ala tilaihim ing atase oleh ningali menungso wa nadharihim lan oleh ningali menungso ileh maring wong lam yajid ora nemu sapa wong ba'itsan ing kumbrikah halal ngamal ing atase ngamal ghairi dzalik ing liyane mengkono lopo aslan babat blas waduna dzalik lan iku sangisore kang wis tinutur yo ayak sida utawi yen to nejo sapa wong ya amalihi kelawan perbuatane wong tujuane at-taqarrub ing ngeparep ilallah marang Allah ta'ala halimah luhur sapa Allah. Tujuane taqarrub maring Allah wa talaba thawabil akhirah lan luru ganjaran akhirat ma'amura atinas sartane pamer maring menungso wa talabal mahmadah lan luru pujian indahum ana ing sandinge menungso wal manzilah lan luru pangkat kedudukan yakni indan nas ana ing ngarsane menungso wa hadza utawi tujuan qabihun iku Allah muhbitun kang lebur lisawab maring ganjaran waladzi qablahu utawi kang sadurunge iki riya sing nomor 1 iku aqbah luweh Allah wa ahbat lan luweh ngleburake ganjaran aqbahu luweh Allah riya sing pertama mau wa ahbatu luweh ngleburake maring ganjaran wa akhtaru lan luweh nguatirake walayah lulan ora sepi sapa sahibuhu wong kang duweni ikilah riya minal itsmi saking dosa wal iqabi lan siksa. Maka setelah kita ketahui dasar-dasar kita untuk menghindari riya, karena riya itu termasuk a'zamil muhlikat,
penghancur, virus yang paling besar nggih. Jihad, taklim, haji, sedekah semua hancur lebur karena riya. Hancur lebur karena syirik khafi. Bahkan syirik khafi merupakan sesuatu yang sangat dikhawatirkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesuatu yang aku khawatirkan terhadap umatku yaitu syirkul asghar atau syirik kecil. Maka satu ketika baginda Nabi berkhutbah, ya ayyuhan nas, wahai manusia, ittaqu hadza syirka, hati-hatilah, takutlah terhadap ini syirik, fa innahu akhfa min dabibin namli, karena sesungguhnya syirik ini lebih samar dari semut yang merayap. Faqala lahu man sya'allahu an yaqul, wa kaifa nattaqihi wa huwa akhfa min dabibin naml ya Rasulullah. Satu ketika sahabat bertanya, bagaimana aku selamat dari sesuatu yang lebih samar dari semut yang merayap ini? Maka riya ini sangat dikhawatirkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Karena lebih samar dari semut yang merayap. Paham ya? Maka membersihkan hati yang penuh riya ini hukumnya adalah wajib. Jadi hukum wajib bukan secara lahiriah sholat saja, tetapi banyak kewajiban-kewajiban. Maka orang yang ketika kelak meninggal dunia di hatinya masih ada riya, ya menghaki Allah neraka sih, man talaba dunya bi amalil akhirah illa anqal asbata ismuhu finnar. Barang siapa beramal karena riya, maka ditetapkan namanya menjadi penghuni neraka. Jadi nek besok semua orang akan masuk surga, semua orang, amin ya. Kullu muslim dakhalal jannah, setiap orang Islam akan masuk surga, tetapi harus dicuci dulu. Dia pernah berzina, dicuci dulu. Dia pernah mencuri, dicuci dulu. Dia pernah takabur, dicuci dulu. Dia pernah ghibah, gosip, dicuci dulu. Cuman dicuci dengan neraka, dicuci dengan kobaran api. Nek cuci nang donya sewali malah mencucine nganggo air. Sampan Pak Sowan ngadep Allah, disucikan. Hadas besar, hadas kecil, najis hukmiyah ataupun najis ainiyah, baik dari badan, pakaian, dan juga tempatnya dari air. Paham nggih? Maka jika dari air tidak mampu dibersihkan, yo siane besok kaya besi mono digosok banyu wis angel yo dilas nggih. Jadi Gusti Allah gawe neraka iki melas sampean. Tidak ada yang masuk surga dalam keadaan kotor, cemburu ya, diobong dhisik. Bukane nek wis nang donya biasa nahan cemburu ya nang kono wis resik. Paham nggih? Jadi nang surga tidak ada iri, tidak ada dengki, tidak ada ghirah, kecemburuan. Semua wis dibakar bersih. Wah, nek matinya sudah bersih ya langsung masuk apa? Swarga. Sampeyan Pak milih diresiki nganggo banyu apa nganggo geni?
kabeh niku nek min ahli la ilaha illallah ya mlebu swarga, aja kuwatir nggih. Tapi sampean tak cus geni 5 menit pi purun apa mboten. Jadi ini membersihkan di dunia bukan dengan apa api, adus tobat ya pakainya air. Membersihkan junub jinabat ya pakainya air. Tetapi jinabat yang batiniah yang masih melekat mukanya tidak akan masuk surga. Orang yang di hatinya misqalu dzarratin min kibrin, misqalu dzarratin min riya, walau hanya seberat biji sawi ada takabur, seberat biji sawi ada riya. Dibakar dulu, digoreng sampai mateng nggih. Nek wis resik baru tintas. Menurut kemampuan, menurut dosanya masing-masing. Paling singkat berapa di neraka sampean diproses, ya ibarat besi yang bermutu sebelum dipamerkan di etalase barang-barang antik diobong sik ora keris nggih. Samurai paham nggih, diobong digedik peng lempit peng 2000 ora-orane. Padha Allah menciptakan neraka itu tujuannya Pak nglebokke sampean ring swarga. Kasih sayang napa mboten? Purun napa mboten mlebu neraka? Mugane nang neraka tidak abadi, tapi nang surga khalidina fiha abada. Wong sing nang neraka ada harapan di entas, bahasa Indonesiane dintas apa? Diangkat, dibebaskan dari neraka. Tapi ada enggak orang yang sudah di surga kok kemudian dikeluarkan masuk neraka? Itu yang dimaksud wa rahmati wasi'at kullasyai. Rahmatku lebih luas dari segala sesuatu. Sampai wong wis nang kuburan wis ono harapan. Paham nggih? Sampean dosane akeh nang kuburan diseksa. Sampean jikuk ngaji kaya ngoten ora susah. Ziarah ring kuburane wong tuwa nggih. Urung ditung niku sampean jikuk ngaji kaya ngoten niki wis ngurangi dosane wong tuane sampean. Semut-semut tuh njaluke apa? Ngapura. Dikata jika anteng ora maca Yasin sampean pikirane kelantur buh nggih. Tapi setiap detiknya engkau meringankan dosa orang tua. Karena sampean nglakoni apa? Kewajiban. Maka membersihkan riya ini wajibun muhimun. Sesuatu yang wajib dan sangat diperhatikan. Berarti sampean nang donya wajib ngresiki atine saking riya. Kalau belum bersih, asbata ismahu finnar, maka divonis dulu dia menjadi penghuni api neraka. Purun apa mboten? Ya makanya dibersihkan dulu di dunia. Paham nggih? Jadi tujuannya pemerintah nggawe rumah sakit ki orang biar sakit atau biar sehat? Sama, Allah membuat neraka. Tujuannya orang agar masuk neraka apa masuk surga? Ringan-ringannya labisi nafiha ahqaba. Sering saya terangkan. Vonis paling ringan di neraka itu satu hukum. Wah, neraka paling ringan ketika kaki ini menyentuh api neraka, dase kepalane mulut nggih. Jadi langsung tembus ring jantung. Niku sik baru menyentuh telapak kaki, di tapak kaki menyentuh api neraka, genine wis tembus tekan bumbunan. Niku sangka panase geni apa? Neraka nggih. Makane wong iki aja atos-atos engko ndak obonge suwi nggih. Wong kok atos ya ngobonge tambah suwi ora? Semakin keras ya pembakarannya semakin lama nggih. Jadi semua neraka itulah sampean pengen mlebu neraka lewat mlebu swarga lewat neraka dhisik napa mboten?
Hah? Temenan kok? Hah? Semua akan masuk surga, aja kuatir. Jamin nggih, asal sampean sik yakin tiada Tuhan selain Allah nggih. Si ahli la ilaha illallah. Ono harapan. Cuman paling gelis lebih mau 80 tahun. 80 tahun di jarang nggih ngerokok paling ringan semono. Penting sampean si ono ria ya kuwi mau. Wajib niku kan nek ditinggal mendapat dosa, nek dilakoni dapat pahala. Niki definisi wajib secara syariat. Makanya nek wong nang akhirat durung tahu ngaji nasihat diniyah ya diseksa sik, dia belum menggugurkan kewajiban. Jadi ngaji kitab Safinah niku wajib, ngaji kitab takrib atau minimal satu kitab fasolatan dalam bidang fikih, minim satu kitab dalam bidang tauhid ya minim satu kitab, Aqidatul Awam apa Risalah Awal apa Jauharatul Tauhid. Dalam ilmu tasawuf thariqah minim satu kitab, Nasihat Diniyah. Hikam terlalu tinggi nggih. Wis minim Nasihat Diniyah utawa Hidayatul Hidayah utawa Sulam Taufik. Niki gugurke kewajiban sebab ilmu sing fardhu ain itu ilmu fikih, ilmu tauhid dan ilmu tasawuf. Nek kanca-kanca Wahabi ngarani tasawuf fikih, tapi ngaranine ilmu tazkiyatun nafsi, pembersihan nopo jiwa. Niku sami mawon, wis ora terserah. Kalau nek ngarani itu bukan tasawuf tapi tazkiyatun nafsi dari riya, takabur, itu muni tasawuf fikih. Geleme apa? Tazkiyah nggih. Macane kitab Ibnul Qayyim Al-Jauziyah bahasa beti apa permasalahkan nggih. Jadi semua tauhid agar kita iman sama Allah, fikih kita bisa ibadah dengan Allah, tasawuf, sufi atau thariqah agar kita membersihkan batiniah kita dari beberapa sifat-sifat muhlikat atau yang menghancurkan. Nek ora ya sampean dihancurkan sik. Sebata ismahu finnar. Wa keris muhlikat ki akeh por nggih. Iku kudu diresiki. Bun. Maka ihtiras minhu menjaga dari riya ini wajibun, bukan sunnah nggih, tapi apa? Wajib. Maka untuk mengobati ria ya pertama engkau mengaji tentang bahaya ria seperti kemarin-kemarin agar kita tahu. Paham nggih? Engko tak ijazah donga di Kanjeng Nabi ria bu engko ditung ikhlas purun apa mboten? Hah? Tapi Bu dina iki wong esuk ora ngerti. Sampeyan bersedekah atau berjamaah kok ana krentul dipuji wong seneng mek dihitung nggih. Di samping berilmu juga berdoa. Nah, pembagian ria secara garis besar ada dua. Yang pertama yang kelas berat, asyaddu anwa'i. Yang paling berat macamnya ria, ayat tajarrada ba'itsur riya fil ibadah bihaitsu yasirul insan. Bihaitsu yasirul insan awalan nas wa muhrisan ala tila'ihim wa nadharihim ilaih lam yajid ba'ithan alal amal ghaira dzalik asla titik. Ria yang pertama adalah dia timbul keriaan di dalam ibadah ketika ada manusia, ketika permulaan getar pertamanya adalah manusia dan dia terlalu ngoyo bagaimana caranya agar manusia tahu perbuatan saya, bagaimana dia mencari tahu ngendi
sing rame, cara kasare semangatnya dia di dalam ibadah itu memang murni karena manusia atau karena penglihatan atau ingin dilihat manusia. Lam yajid ba'ithan alal amal ghairu dzalik asla. Belas sama sekali tidak ada tujuan selain manusia. Tingkatannya aku nggih labuh nek sampean. Karena ada guru sholat jamaah, tidak ada guru tidur. Karena ada istri, ayo nok jamaah, tidak ada istri ya tidak pernah apa jamaah. Karena anak, ayo nak Jumatan, anaknya nggak ada ya nggak apa Jumatan. Jadi ukuran semangat dan tidak semangatnya hanya karena manusia. Coba mau teliti sampean. Kau pura pernah? Sama sekali tidak ada tujuan Allah Subhanahu wa taala. Yo mayoritas menungso termasuk aku wis lambune sampean priye? Pernah yo lillahi ngapusi, ciri-cirine kok wong ki tujuane menungso priye? Nek dipuji tambah semangat, nek dicaci semple, nek dicaci lemes dene. Paham nggih? Jadi tidak ada tujuan lain. Nang atine iki hanya mung manusia saja, makhluk saja. Nang apa salat sergep pokoke aku mek sugih, wis. Sugih niki tujuannya dihormati apa? Menungso. Pokoke aku maca selawat itu tujuannya biar rezekinya gampang, tidak dihina menungso, karena kalau ndak punya uang dihina menungso. Tujuannya hanya apa? Menungso saja. Kenapa baca sholawat? Ya karena orang yang baca sholawat akan dicintai banyak orang. Akhirnya semangat mau coba sholawat. Tujuannya hanya, ukurannya hanya manusia saja. Paham nggih? Nah aku kok ana wong yo semangat, ora ana wong yo sungkan. Sama. Wong orang nganggep hukum ki terkadang ana krana ana polisi, nek ora ana polisi abang mbok jalan. Sampeyan kok kuwi ora? Berarti ukurannya hukum apa menungso? Muni aku taat hukum ngapusi, sing bener taat apa? Hukum ki KUHP nggih. Hukum ki undang-undang nggih, akeh wong ki ora anut undang-undang. Nyatane nek lampu abang ora ana polisi tablas ora. Ora nganggo helm, ana polisi belok ora. Nah, bahkan kita pakai masker pun itu karena manusia, bukan karena kesehatan. Wah, ana polisi operasi apa? Masker timbang kon push up. Memang tujuannya hanya manusia saja. Jumatan ora Jumatan isin karo wong kampung. Salat Id wong setahun pisan kuwi munggah masjid ke ora apa? Ora tahu. Memang dia pernah Allah pernah nggih, tapi semangat ibadah niku ketika ada penglihatan manusia atau penilaian dari manusia. Sampeyan kok kuwi ora? Non. Jadi prioritasnya sing dipikir nang atine nanti penilaian manusia bagaimana ya. Wis kuwi nomor si awalnya seperti itu. Kok akhirnya Allah mengko. Paham nggih? Wong kampung priya aku ki ora Jumatan no, diarani munafik sae. Kok priya aku nek salat itu wong setahun pisan kena temen ora munggah apa masjid. Jadi ini ria yang kelas berat. Iki kelasnya ngondi wis jujur bae. Gawe jamaah be ora payu kaya Pak lemes nggih. Manakipan yo gelem maca nek 11-an. Makane latihan.
ora melu hadir sewelasan jamaah, ora lega ya waca dhewe pun nang omah. Latihan ikhlas. Ketika saya di Mekah, konco-konco tak kon sewelasan sing maca terserah, aku nang Mekah sewelasan dhewe. Orang undang jamaah tak waca dhewe nang Masjidil Haram apa pas nang Arafah ya tak waca nang Arafah, tak waca dhewe. Belajar dhewe sewelasan nggih krana Allah, dudu krana ayam panggang nggih. Dudu krana manungsa. Niki sebuah apa? Contoh saja. Jadi memang motivasinya kaisan nggih, motivasi nggih ayat tajarrud ba'itsur riya. Motivasinya riya hanya fil ibadah, motivasi dia dalam ibadah bihaitsu yasirul insan awalan nas. Yang pertama menjadi penyemangat adalah manusia, entah itu guru, entah itu istri, entah itu polisi, askar. Nang Mekah kan begitu azan warung kudu ditinggal sholat. Nah ora cok penuh polisi. Nang Saudi niku yang begitu azan ya wis tunggelan sajadah. Kadang sholat nang ngarep toko nggih, nek ora kok disabeti apa polisi. Timbang sabeti saka apa sholat nggih. Wa muhrisan ala tilaihim, sing terkadang kasihan dia memang ngoyo mencari penilaian apa manusia, wa nadhurihim ilaih, dan mencari pandangan manusia. Intinya bre, kalau tidak ada pandangan manusia dia tidak sholat. Pandangan itu tidak harus melihat. Pokoknya saiki ono WA, ayo tahajud, pamer apa kesalehan. Kita urus statusku wae. Saya belum tahu loh. Mari tahajud, bangun di kegelapan malam, subscribe masuk surga. Wong saiki tambah bodoh. Masuk mlebu swarga kok apa? Subscribe podo. Paham nggih? Wis swargane dadine screen server nggih. Masuk tipuan ora nggih swarga. Nopo apa? Screen server. Nomor mlebu neraka nggih, aran wedulanane apa? Dunia maya nggih. Surgane akhirnya dunia apa? Asline neraka katoke apa? Swarga. Katoke widodari ayu-ayu, taman sing ijo, wong lanang kendeng-kendeng, dong cemplungi jebuna apa? Neraka. Priye iki Gusti lah, kowe kan biyen swargane tek subscribe tok. Nah, kowe nerakane padha bae yo. Karo like apa meneh? Sebarkan. No, kamu bangun malam kayak ini. Bangun aku yang, walaupun tidak lihat. Tujuannya hanya apa? Menungso. Misal sampean si pacaran gitu. Mau nesi urung duwe pacar, iki yo turu kebul. Wong ngono lebih mangkle. Maca Quran. Paham nggih? Arang duwe bojo jamaah yuk, Dik. Ora ono bojone yo turu apa. Aneh ora ati iki. Jadi hati itu semangatnya ketika ada penilaian. Penilaian itu tidak harus hadir di situ. Jakarta Pekalongan bisa ada sholat belum. Timbang bojoku cerewet aku udah sholat belum, palang sholat. Paham nggih? Niku riya sing paling dahsyat kuwi. Nek dipetani dhewe. Jadi siji hawane ada penilaian manusia dan tidak ada apa? Penilaian iki hawane siji. Karena ciri-ciri riya itu dia merasakan perbedaan ketika dinilai oleh manusia dan ketika tidak dinilai. Fal mukhlis, orang yang ikhlas, sawaun bainahuma. Dinilai atau tidak dinilai sami mawon, karena tujuan penilaian kita adalah Allah. Maka jika engkau berbuat baik kepada manusia, lalu manusia itu membalas tidak baik, lalu kemudian kita mengeluh, berarti amal kita bukan berbuat baik untuk Allah, tapi untuk
manusia. Ini perbuatan baik untuk Allah, Pak menungso aku tambah Allah, sampai tetep apik kan. Paham nggih? Tunggale Imam Ahmad Ibnu Hambal tahu dikerjain tonggone. Tulung dundangke Kiai Imam Ahmad, Mbah Yai Imam Ahmad Ibnu Hambal nek wong Jawa. Setelah dipanggil ke rumahnya, Imam Ahmad teko. Enten napa, Pak? Ora ana perlu kae iki aku. Ora sida. Pulanglah Imam Ahmad Ibnu Hambal. Ngongkon lagi, panggil lagi Mbah Yai Imam Ahmad Ibnu Hambal. Dipanggil lagi, datang lagi. Ono apa, Pak? Nggak ada apa-apa. Ora sida, pulang. Keesokan harinya jenengan Mbah Yai Imam Ahmad Ibnu Hambal diaturi rawuh ke rumah Bapak Fulan. Datang lagi. Jawabannya Bapak Fulan, ora ono apa-apa, ora sida. Panggil lagi, tetap datang lagi. Akhirnya si orang tua itu bertanya, kenapa engkau tidak marah dengan perbuatan saya? Kenapa engkau tidak mengeluh dengan perlakuan saya? Jawaban beliau, karena saya berbuat baik kepadamu bukan melihatmu, tapi melihat Allah. Urusan sampan Pak begini-begini itu urusan sampean, karena Allah. Lewat Rasulullah bersabda, suruh fal yukrim jarahu, muliakanlah tetangganya. Ya saya itu ngikuti undangannya Rasulullah, ngikuti perintahnya Allah, bukan ngikuti perintahmu. Nabi wong wis mandeng Allah, nek sampean jengkel ora? Hah? Nyong kiai top apa? Mak kerjain itu ya. Kan kalau kowe ngerjain kiai aja top temenan ora apa? Paham nggih? Jengkel pun bisa nyepelek kayak gue ya. Nah, kalau berbuat baik itu nek tujuannya menungso krasa nang atimu. Wah, musik krono apa? Menungso iki. Nanti diwali angel ora gampang ya. Dan harus mengerti. Jadi tujuan utamanya menungso. Sing pertama, ayo Rasulullah ngladeni tetangganya yang non muslim yang sakit. Wis picek cerewet, ngunek-ngunekke Rasulullah. Sing ngladeni Rasulullah. Kenapa Rasulullah tetap berbuat baik? Karena Rasulullah ini berbuat baiknya untuk Allah, bukan untuk si tetangga yang non muslim. Paham nggih? Ning ngono dhewe ra itu tak apiki ra ono apa artine, berarti ku si krana apa menungso. Ya termasuk ciri-ciri riya, senang memberi kepada orang yang cerewet dan tidak suka memberi kepada orang yang pendiam. Berarti nek dhewe meneng tok, muni kesuwun kuwi ora wadahi tok. Nah ini syakir baik, ditungai langsung di-upload status. Terima kasih ya Basir ngkolah teman apa. Dungaine 10.000, dungengane sebulan apike. Nggak ini syakir baik, hormat yakin ra ngertine. Hah? Apa maneh Taufik Rahman Abduldan kan? Oh duwite delehke otok koyo ora ngregani kae. Nah, berarti sampean mesti nomor 1 kuwi. Sedekah hadiah penilaiannya apa? Oh bukannya Habib Omar bin Hud Cipayung niku ning ngadake maulid kadang nyembelih wedhus sampai 1.500 wedhus niku nek maulid. Dan beliau hanya ngomong ke saya mau mengadakan maulid, silahkan yang mau ikut ta'zim kepada Rasulullah, kambingnya ditaruh di lapangan di satu tempat yang ditunjuk oleh panitia atau beliau. Jika ada yang kasih kambing 2 ekor atau 1 ekor, nunggu lama ngenteni menunggu Habib Umar bin Hud lalu ngomong, Bib, saya ikut ta'zim maulid, ini kambingnya 1. Habib Umar bin langsung ambil kambingmu bawa pulang. Berarti engkau maulid bukan menghormati Rasulullah, tetapi menghormatiku. Paham nggih? Berarti mulutanmu itu durung krana apa? Kanjeng Nabi, si krana penilaianku, oh si angei wedhus loro. Jika engkau memang
Karena Rasulullah tahu. Rasulullah mengerti kowe urun wedhus pira, kowe urun wedhus pirang kilo, serasa kandak-kandak ke aku. Nek lapor malah ditolak, paham nggih? Angel ora duwe guru kowe. Hah? Laporan, Bib, ning kula urun wedhus loro malah ditolak. Tapi dengan seperti itu, wedhus kira tahu kurang. Nek hol nang Jawa Barat saat itu paling gede nyembelih wedhus niku cok 1.500, cok 1.000. Sapine piro, tapi ora ngerti sing ngeki sapa. Tak kok kuwi sampean yang ora pernah. Model Habib Omar bin Hud. Saya lapangan kuspi saya. Hah? Ya disiarke kambingnya warbat sekilo. Ora ono siji nggih. Basir setengah orang. Senenge por apa. Nah ini wis hati-hati, berarti kok iki baitul ibadah awalnya karena menungso, bahkan ngoyo sampai menunggu Habib Umar bin Hud jam 8, jam 4 Habib sik sare nggih tantosi. Habib miyos metu, Bib saya kasih kambing 2 kanggo bali. Paham nggih? Berarti niatmu sik krana kandhani kon nyawange Rasulullah bae kok nyawang aku. Paham nggih? Sampeyan nek Pak mencintaiku, nek Pak bantu aku aja nyawang Taufik, nyawange Rasulullah bae. Nyawang Taufik padha sampean dosane akeh. Ora iso ngei syafaat aku nggih, ora iso ngei pitulung. Saya hanya penyalurnya saja yang menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek urusan dosa luwih akeh di sampean. Nek sampean nyawange aku yo bakal kecewa nggih. Karena saya juga pendosa, bahkan mungkin lebih dosa timbang sampean. Saya hanya jembatan saja menuju baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Tapi mayoritas menungso memang motivasinya karena penilaian apa menungso memang siji ki hawane nek ana sing menilai iki memang apa siji mukane jare Sayyidina Ali kemarin kan ciri-ciri wong riya iki siji setelah dinilai apa manusia. Jarene Imam Ali bin Abi Thalib ini ciri-ciri riya iki ana pira jare Sayyidina Ali? Hah? 3 yaksalu idza kana wahdah, malas ketika sendirian, yansyatu idza kana finnas, terengginas semangat ketika ada manusia, yazidu fil amal idza usniya alaih wa yanqusu idza tumma, ketika dipuji semangat, ketika dicaci dia cemplek menurun. Nanti kok kurang. Bukannya kadang aku podo bayariane skoria karo guruku timbang karo Mbah Yai, karo Abah, apa karo Mbah Abdullah pakai langitan skoria karo guruku podo bae. Cok ngerteni cari pujian Pak ora wis niku sebuah apa pemikiran konyol saja dulu. Nyatane ya akhirnya guru-guruku tuh seneng deh. Niku sebuah contoh saja. Jadi dhewe niki pancen sik ukurannya apa? Penilaian manusia. Ini ku sing kelas paling apa? Berat. Niku mungkin kelas saya nggih merasa berbeda. Nek dinilai menungso senenge por. Sumringah, paham nggih? Sumringah ora serentehen. Kemudian ana bojone jadilah imamku semangat ora ana bojone ya ora apa jamaah salat jen nggih bojone ya. Nah terus priye penake wis mengko paham nggih, bukan berarti jamaah itu keliru, tapi sing hati-hati. Jadi sampean wis weruh tujuannya Allah gawe neraka iki ngobong
muhlikatmu takabur ya hasud sing nang dunyane dulu mak pelajari. Karena dengan belajar seperti ini jika sak jam utawa 5 menit nggih nggo nebus dhewe besok didudukan di api neraka. Wajibe kan ngaji, engko sing paling pitulung kan Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Jadi ba'itsan alal amal ghaira dzalik asla. Jadi semangat dia di dalam beramal itu tidak ada selain makhluk, selain manusia sama sekali. Paham nggih? Tujuannya mung prioritasnya mung menungso tok. Ulak-walik apa? Menungso. Ati ta iso muni ikhlas. Lesan bisa bunyi ikhlas. Bisa ngomong lillah. Di hati bisa ngomong lillah. Tapi coba dibedakan antara ngei wong cerewet karo wong anteng nggih. Maksud cerewet seneng dungengan baik cerewet nang medsos utawa nang lesan. Diwe hadiah dipoto cekrek. Nah, terima kasih ya. Ngepor. Barmat yakin tak webo ora titik ke status so. Itilah ahim niku arane menunggu penilaian ngesuk. Barmat serapa wei itu nasib besar. Bukannya kalah menangi muni kesuwono matur nuwun apa? Nek perlu di-upload nang media massa nggih. Nyompo kuwi yakin basir ki tak webo ki ndekok. Tapi nek Hasan mundu-mundu tur ndongake mungut ya apa? Matur nuwun Mas Kaji yo. Tak dongake sampean rezekine panjang, umur sehat walafiat. Nah, ngesuk wae meneh Hasan wae meneh. Baru ora usah ndekok. Mukane nek sufi niku paling pintar berterima kasih karena mayoritas manusia seperti itu diguyoni matur nuwun wae pejabat yo suwun Pak Bupati padahal nang atine ya. Sekarang jalukanmu kok kuwi. Paham nggih? Umume wong kok iki nek pengin disenengi wong, akeh wong ki riya, ya ora usah wong kowe dhewe sampean dhewe riya ora. Wis padha dipadhake atimu kae diupload nang status. Seneng ati. Hah? Tempe goreng secibit ya. Terima kasih tempenya. Tahu secibit ya, Bo. Seneng napa mboten? Ini berarti sampean sing nomor 1 di penyakit teh. Hah? Non? Niku ria sing paling berat. Ria niku terbagi 2. Nah, aku ki ngrasake murni karena apa? Manusia. Yang kedua ayak sudah bi'amali taqarrub ila Allah taala. Iki wis setengah wali iki. Ketika ia ibadah tujuannya mendekatkan diri kepada Allah. Wa talaba thawabil akhirah. Tujuannya ia meminta mencari pahala akhirat, ma'amuraatin nas, disertai ingin dilihat oleh manusia, pamer terhadap manusia. Secara ringkesnya kecampuran antara tujuan taqarrub ilallah dan tujuan manusia. Setengah wali mending iki apa? Tok sik entuk ganjaran sing iki. Yang pertama isine neraka tok nggih kaya ngendi iki. Aku tujuannya taqarrub ilallah, ngomong gampang, taqarrub apa? Ditakoni taqarrub ki apa kowe ora ngerti. Kok iso tujuan. Aku bareng Jakarta ki ngendi apa kowe ora ngerti. Dia bertujuan taqarruban ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Kecampuran dia mencari pahala akhirat. Kecampuran dia ma'amuraatin nas, pamer terhadap manusia. Atau andai tidak pamer talabal mahmadah indahum wal manzilah. Dia mencari pujian, mencari pengaruh di mata manusia. Paham ya? Jadi tercampurnya mukana nawalin endong Allahumma inna nastaghfiruka min kulli ilmin wa amalin qasadna biha wajhakal karim summa khalatahu ghairuk
ya Allah, ampunilah segala ilmu dan perbuatanku yang harusnya bertujuan hanya untukmu, tetapi aku campuri dengan selainmu. Campuran. Tapi mending wis ana Allah iku mending iki. Ria sing wis mending setengah wali wis tujuane Allah, tapi kecampuran pingin utawa seneng ketika dipuji atau diberi posisi di tengah-tengah masyarakat. Paham nggih? Bu sampean wis lilah temenan lho. Hah? Paham nggih? Hah? Jadi yang kedua tujuannya taqarrub ilallah, dia baca Al-Quran, dia jihad, dia sholat, dia sedekah, dia zakat, dan mencari pahala akhirat. Ma'amuratin nas, diiringi ria-rianan terhadap manusia. Talabal mahmadah, mencari pujian indahum di mata manusia. Wal manzilah, manzilah kedudukan, posisi, pangkat, pengaruh. Gue mau seneng nek di pemberiannya digawe, bukan berarti kemudian yang diwe weruh pemberian yang diwe di status diwe kon sengit itu tuh kok kuwi sampean ku salah paham di sini. Sengit ki arane riya meneh, berarti si krana apa? Aku ku sengit ning apa nggo status, berarti kowe krana apa? Menungso. Maksudnya wong riya nggo status ya no problem, tidak nggo status ya no problem. Dinilai manusia ya I don't care, tidak dinilai manusia ya I don't care nggih. Dipuji manusia ya EGP, tidak dipuji ya sama. Aku ku ning apa rasa digawe status iki sengit kae lho, biarane padha bae ya. Berarti ukurannya apa? Jadi nek cara pendapat saiki ketika kita memberi lalu dinilai manusia baik di media sosial atau di status kok kita senang, berarti karena manusia. Ketika orang lain membuat status tentang pemberian kita kok kita nggak suka, ya namanya ria. Karena apa? Prioritas keduanya adalah manusia. Paham nggih? Ngaji niku ampun salah paham, ngomong ati ki angel ora? Hah? Dadi kiai disungkemi menungso ora seneng. Ya berarti dia krana apa? Menungso. Disungkemi seneng tambah krana apa? Menungso. Ora nane kiai Taufik ki kiai ra ikhlas kowe senenge disungkemi. Niki warbat lha kuwi kiai ikhlas. Disungkemi bot dikipatke ya. Ukurannya bukan seperti itu, ukurannya hatimu dhewe. Ane wong-wong sing ora riya disungkemi ya ta'zim, ora disungkemi ya ta'zim, disungkemi ya atine no problem, ora disungkemi ya mun biasa sedaya nek wong ora riya niku atine biasa tok. Tapi wangel apa mboten? Wa hadza qabihun muhbitun lis-sawab. Ini yang derajat kedua, tujuannya mendekat kepada Allah, tujuannya mencapai ridho Allah misalnya, tetapi kecampuran keperluan lain ini tercela dan pahalanya lenyap. Karena bukan karena Allah saja, ada kecampuran-kecampuran yang lain. Waladhi qablah aqbah wa ahbad, dan derajat yang pertama tadi yang parah hanya karena manusia itu lebih parah, ya pasti lebih parah. Yang kedua bi qabihun muhbitun, tercela dan menghancur leburkan pahala. Lah yang tadi awal itu ya aqbahun wa ahbad, lebih menghancur leburkan, wa akhtar dan lebih mengkhawatirkan. Wala yakhlu sahibuhu minal ismi wal iqab, maka tidak lepas pelaku riya ini dari dosa dan siksa. Nauzubillah min. Paham nggih? Niku riya niku walaupun kok
Nek nang kitab beliau dibagi mana ria sing ranking 1 semene ria sing ranking 2, tapi secara garis besar Imam Haddad meringkas ria itu ada 2. Yang satu, dia itu memang murni karena penilaian manusia, berbeda ketika dinilai dan tidak dinilai. Yang kedua, sudah ada karena Allahnya, tapi kecampuran ketika dipuji manusia, sumringah seneng, ketika dicaci lesu dan putus asa. Paham nggih? Ibu sampean sing ndi terserah, sing penting apa ora kabeh ya ora apa-apa. Tapi nek kula nek ngrasake pantese nek tak grayangi ati kula piyambak nggih. Kalau nomor 2 paham nggih, mangke sregep maca selawat ah mertuane mek seneng ah. Krana camer calon napa mertua, krana bojo, krana wan ki yo menungso wanen nggih ngawas-wanen. Wis tuwa, tuwa ki menungso apa bojo? Ya ayam tuwa no, tapi wis tuwa berarti krana apa? Ana kecampuran Allah, wis mending setengah sufi sithik wis. Paham nggih? Fa'alal mu'min, setelah mengenal pembagian ria itu ada berapa? 2, ayat stahida fi daf'ir riya. Hendaknya bersungguh-sungguh berjuang sekuat tenaga untuk menolak ria an nafsihi, dari hatinya. Maka hendaklah manusia berjihad, bahkan jihad ini lebih besar dari jihad perang Badar nggih, atau jihad fisabilillah tawur di medan tempur nggih. Karena jihad ki ana 2, jihadul asghar sampean tembak-tembakan, perang pedang nggih, bom-boman ku jihad cilik. Yang kedua jihadul akbar, jihad besar. Apa kuwi? Mujahadatun nafsi, memerangi hawa nafsu, memerangi diri sendiri. Paham nggih? Karena wong ora sukses memerangi diri sendiri, memerangi kecemburuan, memerangi ria, melakukan hal-hal yang memalukan. Paham nggih? Karena kalah perang karo awake nggih. Kalah karo cemburu. Perang nggih, jihad besar nggih. Melakukan hal-hal yang memalukan. Membunuh pacare nggih gara-gara apa? Cemburu. Sama orang yang ria, yang prioritasnya hanya menungso. Kalah perang itu melakukan hal-hal yang memalukan. Maka hendaklah orang mukmin ajtahida, berjihad, bersungguh-sungguh, berhati-hati, niti-niti nggih, fidaf'ir riya, di dalam menolak riya an nafsihi, dari hatinya atau dari dirinya. Bagaimana kiat cara menolak riya itu, insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.